Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara mungga hkam la nga ai ni yawng hkra de a ntsa hta, tutnawng e dik tup ringsut nga u ga. Dai ni rau sha kalang bai ngai hte rau mungga hta n-gun la let asak hkrun lam hta rau sha jawm gaw gap la lu na matu, ga baw hku na gaw, masi hpe koi kau mu, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hta n-gun jawm la ga. Mahte laika daw kaba 16 kaji 6 hpe shawng hti mayu ai. Shaloi Yesu gaw Hparishe ni hte Saduke ni a masi hpe matsing da nna koi kau mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Matut na, daw kaji 11, muk a lam ngai nanhte hpe n tsun nngai gaw, nanhte hpa rai n dum nga myit ta? Hparishe ni hte Saduke ni a masi hpe koi kau mu, ngu nna she ngai tsun made ai, ngu wu ai. Dai rai nna, muk hta na masi hpe n rai, Hparishe ni hte Saduke ni a sharin shaga ai lam koi kau na she, shi tsun nga ai hpe shanhte chye na mu ai. Dai gaw, masi hpe koi kau u, ngu shaloi, dai ni ndai ahkying aten hta mungga hte nhtan shai ai hku na, sharin achyin ai, sharin shaga ai lam ni law law nga ai. Dai gaw, mungga hte nhtan shai ai hku na kadai ni sharin ai ta, ngu shaloi, magam gun ni sha sharin ai ni. Dai majaw, dai ni anhte sadi ra ai, maja ra ai gaw, tengman ai mungga n re ai nga jang, ndai hpe matsing da nna koi kau na matu re ni. Dai gaw, ndai mabyin gaw ya sha n re lai wa sai aten, kasai na prat hta, Yesu na aten hta mung ndai lam ni byin ai. Dai majaw Yesu tsun ai, Hparishe ni hte Saduke ni a masi hpe matsing da nna koi kau mu, koi kau mu. Dai gaw Yesu Hkristu tsun ai, anhte koi ra ai gaw hpa ta ngu shaloi, sharin shaga ai lam jashut, n teng n man ai mungga hte n jaw ai hku na sharin shaga ai lam ni hpe anhte koi gam ra ai re. Dai gaw, dai ni na ahkying aten hta mung anhte sharin shaga ai lam n jaw ai ni, shut ai ni grai nga taw ai aten re. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, Hkristan ni, anhte na asak hkrun lam hta galoi mung, dai mungga hta sadi sahka rai nna, gara gaw jaw ai, n jaw ai ngu hpe anhte matsing nna koi kau ra nga ai. Dai majaw, Chyum laika hta tsun ai, nanhte a maja nga mu, chyip chyip rai nga mu. Dai majaw, anhte ni maja ra ai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte a wenyi asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mungga n re ai sha, mungga jashut ni, sharin achyin ai lam jashut ni, mungga hte nhtan shai ai lam ni, anhte kaw du wa na hpe anhte sadi maja ra. Dai majaw, kamsham ai ni hpe gunglau na matu gaw, ngai galoi mung tsun ai hte maren, Satan gaw ndai kata kaw na sha anhte hpe jai na re. Dai majaw, Satan jai lang ai mung nang n hkrum u ga, Satan a gunglau ai de mung nang n lawm u ga, mungga hta chyip chyip rai nga na hpe n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, Hparishe ni hte Saduke ni a masi hpe koi kau mu, ngu nna she ngai tsun made ai, ngu ai. Dai gaw, ndai hpe tsun dat ai shaloi mung, sape ni nnan daw n chye na, rai timung, hpang e shanhte hpe Yesu gaw bai shang lang dan ai shaloi, shanhte chye na ma ai. Dai rai nna, muk hta na masi hpe n rai, Hparishe ni hte Saduke ni a sharin shaga ai lam koi kau na she, shi tsun nga ai hpe, shanhte chye na mu ai. Hparishe ni hte Saduke ni a sharin shaga ai lam hpe koi kau na, Karai Kasang a mungga gaw galoi mung anhte na asak hkrun lam hpe shingdu de htungnawt wa shangun ai n re ai. Karai Kasang a mungga gaw anhte na asak hkrun lam hpe lani hte lani grau grau nna galu kaba wa shangun ai, awng dang wa shangun ai re. Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe n kaja ai lam de galoi n woi ai. Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe Karai Kasang myit ra ai lam de sha anhte hpe lakawn ai re. Dai majaw, dai ni anhte ginhka la na matu ndai re. Mungkan lam gaw nang na arawng hpe shapraw shangun na ra ai. Rai timung, Karai Kasang a tengman ai mungga gaw na a arawng hta Karai Kasang a mying ningsang hpe shagrau sha-a na lam re. Karai Kasang a tengman ai mungga gaw galoi mung gumrawng gumtawng ai myit n nga ai. Rai timung, sharin achyin ai shut ai rai yang, gumrawng gumtawng ai myit ni nga wa na ra ai. Gumrawng gumtawng ai lam ni law wa na ra ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga jet ai, n jet ai, gara gaw shut ai, n shut ai ngu hpe, dai ni anhte ndai mungga Chyum laika hta anhte matut nna, sadi sahka let anhte hkam la na matu re, ngu na e, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Hparishe ni hte Saduke ni a sharin achyin ai ngu sai. Hparishe ni, Saduke ni ngu ai, grai chyoi ai ni re. Grai chyoi shagu ma, Karai Kasang grai jai lang ai ngu n re. Dai anya shagu ma Karai Kasang n chyai lang ai ngu n re. Karai Kasang gaw shi hpe kaja wa tsawra nna shi hpang hkan ai ni hpe jai lang ai. Sape ni na asak hkrun lam hpe yu dat yu ga. Hpa n chye ai ni lawm ai, laika hpaji n chye ni lawm ai zawn, laika hpaji chye ai ni lawm ai. Petru ngu ai la wa nga hkwi sha, nga hkan sha la wa ni. Rai timung, Karai Kasang shi hpe jai lang ai. Pawlu ngu wa hpaji grai chye grai kung ai wa rai, rai timung, Karai Kasang shi hpe baw rai jai lang ai. Dai majaw Karai Kasang hpe kaja wa tsawra nna tengman ai mungga hta tsap let, Madu hta hpang hkan nang daw ai ni hpe rai yang, Karai Kasang gaw jai lang ai. Rai timung, anhte gaw mu lu ai lam hpe n shadawn na matu ahkyak. Ndai wa hpaji grai chye na, ndai wa grai kung na, ndai wa grai nyam na, ndai wa grai lu su nna, Karai Kasang grai jai lang ai ngu n re ai. Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai ni yawng hkra de hpe jai lang ai. Rai timung, Satan gaw dai ni anhte hpe mu lu ai hku na anhte hpe gunglau na ra ai. Na a kata lam wenyi hta mungga hte n hpring ai tengman ai mungga hta nang n noi rai yang, nang lawm mat na sha. Dai majaw, Satan gaw Yesu hpe pyi naw gaw, hpa de gunglau ai ta ngu she, mu lu ai arung arai, mu lu ai arawng aya ni hte gunglau ai re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam sadi ra na ndai re. Dai ni anhte hpe e ndai lam ni hte rau hkalem ai, gunglau ai lam ni nga wa sai nga yang, ndai gaw anhte sadi ra ai lam re ngu hpe e, dai ni shadum jahprang let n-gun jaw mi wa ai. Dai majaw ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, dai Madu Yesu Hkristu hpe kaja wa hkap la kamsham ai rai yang, dai Madu a tengman ai mungga hpe anhte galoi mung manoi nga ga. Shut ai lam ni hpe mung anhte a baw rai chye ra ai, dai shut ai re hpe chye yang ndai hpe anhte koi kau ga, ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, dai sharin achyin ai lam shut ai ni hpe koi kau nna, kaja wa Karai Kasang a mungga hte tengman ai, dai mungga dinghpring ai, jaw ai, teng ai, dai Madu kaw na sa ai mungga hpe anhte hkam la nna, dai mungga hta anhte asak hkrung ai rai yang, anhte na asak hkrun lam ni gaw matut matut nna, galu kaba tsawm htap awng dang wa na re, ngu na i, ni tsawra ai tingwa hpunau ni yawng hkra de hpe mungga hte n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra de mung, dai Karai Kasang kaw na sa ai, tengman ai mungga hta asak hkrung nna, Karai Kasang a arawng hpe shapraw lu ai, ngai ngu ai myit hpe tawn kau da nna, ngai ngu ai myit hte asak n hkrung ai sha, Karai Kasang a mying ningsang hpe shagrau sha-a let, Karai Kasang a matu mara matut na daw jau lu ai ni rai u ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman nga u ga.